Kuno musi turi kuwa mbere, twakoze ibiro 60 vy'amavuta. Murazi amaritiro twakuyemwo amaritiro 16, ugwije n'240,000 ni 3,800,000 n'ubundi bucafu hejuru. Dukuyemo main d'œuvre, byose ibyo twakoze, twunguka 3,000,000. Kandi ayo mavuta iritiro 16 ahera nko mu ndwi imwe canke zibiri. None urindiriye iki kuza kwifatanya natwe, ko ari twebwe ba nyuma tudandaza igiciro co hasi? Bakunzi bacu mudukurikirana ijoro n'umurango, ni David Tuyisabe batazira kibonobono. Ndagarutse kandi uno munsi turi kw'igenekerezo rya 30, ni ku munsi wa mbere. Twazindutse mu bikorwa nk'uko bisanzwe, hanyuma ariko nshimye kugutembereza ndakujane mu ruganda canke muri usine aho Kibonobono iriko irabandanya yongera novuga ku migambi iriko irakora yo kurima igiterwa c'ikibonobono, kugihingura no kugishora hanze, kugira ngo bashike kuri rya hangiro ryabo ryo kubona umurundi ahaze, umurundi aguwe neza, co kimwe na wa mugambi wabo udasanzwe wa économie sociale et solidaire bifuza ko uranguka hano mu Burundi. Twabaye rero turakora amasabune. Turi rero mu ruganda aho ahariko harakorerwa isabune. Unkundire ndagutembereze cane cane, nibwirire abanywanyi bacu ko ndabashimiye bivuye ku mutima ku ntambwe idasanzwe bariko bagerako. Jewe rero nk'ubaserukira, muraherutse kumva, nibaza ko atandwi zibiri ziheze, tubabwiye yuko tugomba gukora isabune. Burya rero turashimira abace bafata iya mbere kudushigikira, aho twababwira yuko tukeneye ko umuntu wese avyipfuza yoshiramwo umutahe w'umuriyoni. Ubu rero ku bashizemwo wa mutahe w'umuriyoni, nagira ndabereke hano duhagaze. Turi rero muri rwa ruganda rwanyu muheruka kwishingira nta n'indwi zibiri ziheze. Nkiri hano rero murabona ibi bintu vyose bidukikuje, duhereye ku ma hariho ingunguru, hariho ibi twita amabage dushiramwo isabune, hariho amameza yo gukatirako, hariho iminzane, hariho ibihimba vy'ingunguru, hariho ibi bintu vyose mubona biri ngaha. Kameramani abibereke neza. Ibi nibigize uruganda rwa Kibonobono rukorerwamwo amasabune. Hano dufise bague zishika kuri zitandatu zifise ubushobozi bwo gukora ku munsi itoni imwe n'ibiro 200 ku munsi ku munsi. Bivuze yuko mu gihe imitahe ibandanije iboneka, dushobora gukwiza amasabune mu ma métropoles yose uko ari 17 tumaze kuronkamo abanywanyi bose, tukabaha isabune bagakwigwa, kuko iri hinguriro canke uru ruganda rufise inguvu nyinshi cyane, kuko rushoboye gukora isabune nyinshi cyane nk'uko ndiko ndabibereka. Rero ni kubashimira, ndabashimire, ndabereke yuko ca gikorwa camaze gutangura, kandi baza yuko uretse abari hanze, abari hagati mu gihugu baramaze gutangura gukoresha zino sabune, kandi barabonye yuko isabune zikorerwa mu ruganda rwa Kibonobono ari isabune nini nini cyane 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 gose mu Burundi. Rero hari kugira ngo ndabereke yuko uburyo novuga mwaduhaye. Canke muriko muratanga, numvise n'abandi bariko barayatanga, n'uwusigaye inyuma turamuhamagara nawe nyene ashiremo uwo miliyoni. Naho ufise miliyoni 2, 3, hari uwashizemwo 7 ari umwe, nawe yewe ufisemwo 20, 30, 100, karibu karibu. Harimo akabirya. Akabirya rero ni akahe? Isabune turiko turakora iriko irakundwa cane gose kubera ako kabirya ngira ndakubwire. Nivyo, isabune dukora ni isabune isanzwe, murayibona. Isabune irasanzwe kuko izi tuzita gifuranguo, ni isabune bakoresha mu kumesura impuzu, cane cane abantu baba hagati mu gihugu. Kenshi Bujumbura ko bakoresha amaomo, mugabo iyi baca bayikoresha mu kukoza ivyombo n'ibindi. Rero iyi sabune uyu mwanya turiko turavugana igurwa amahera 1000. Niyo sabune ya mbere nini mu Burundi ku mafaranga 1000, iyi mubona hano. Hanyuma ikindi ni uko iyi sabune igurwa n'umunywanyi, igurwa n'umunywanyi kubera uru ruganda ni ubwo abanywanyi bose ba Kibonobono. Nivyo, murumva ko hariho itandukaniro ry'imitahe. Umutahe umwe mvuze ko ari umuriyoni kugira ngo sindabacange, mbwa mu gihe tuzi yuko kugira ngo ube umunywanyi wa Kibonobono umutahe ari 12,000. Itandukaniro rero ni iriya: aba bashiramwo uyu mutahe w'umuriyoni na bashatse yuko kino gikorwa coranguka. Ano mahera babaye buyadutize, kandi tuzoyabaha hariko akanyungu mu kiringo twihaye c'amezi 6 co kuba twamaze kubasubiza ayo mahera. Kandi turizera neza yuko tuzoba tumaze kudandaza vy'umwihariko ku buryo ayo mahera tuzoba twayagarukanye, kubera isabune yacu igeze ku isoko ntawe uyibona ku mafaranga 1000 ngo ayisige. Ikindi kintu rero kinezereye gose ni uko hariho ubundi buhinga twashizemo, kubera turateye imbere muri ibyo no kwita digitalisation, ubu buhinga bwa none. Isabune, ha ruhande yuko umunywanyi ayiguze aba ariko arishorera wenyene, ariko kandi twaramutegekanirije ibice 50% vy'inyungu. Bivuze ngo iyi sabune nubwo yoba yageze mu Kirundo yunguka amafaranga 100. Umunywanyi rero mu gihe ayiguze ari imwe ubwa mbere aba yishoreye, kuko aba ariko ariteza imbere wenyene, kuko iyi ni ya mitahe yiwe iri hano. Ariko kandi aca aronkamwo ibice 50% vy'iyo nyungu iyi sabune yunguka, ni kuvuga amafaranga 50. Muri ya mafaranga 100, 50 aja mu kigega ca Kibonobono, ayandi 50 aca aja mu kigega ciwe bwite. Twifuza yuko vuba abanywanyi nibarushiriza kugwira nko twabivuze, tuzoba twakoze uburyo bwo guhanahana amafaranga nka kurya tuvuga Lumicash, Ecocash. Twebwe twifuza gushiraho Kibonobono Cash. Rero muri Kibonobono Cash ni uburyo uzogura ino sabune uyiguza aho hose uyiguriye, hanyuma bagaca bakwarogisira kuri numéro matricule yawe mu telefone, ukazamva ka message ati "Tiriririr", ugiye kuraba ugaca usanga ni amafaranga 50 yinjiye kubera uguze ino sabune. Uguze zibiri, amafaranga 100. Umwaka niwahera umaze kugura isabune 1000, urumva uzoca wumva amafaranga uzoronka biciye muri ino mu kugura gusa isabune, mu gihe twari dusanzwe tumenyereye yuko isabune ugenda kuyigura kwa Ismael, ndamubona ngaha, hanyuma wowe ugatwara isabune nawe agasigarana amafaranga. Ariko hano uragura isabune mbere ukaca usubirayo ati: "Ismael, twicare rero tugabure amwe 50 nagusigira, mugabo wewe kandi 50 y'iwawe uba wamaze kuyatwara." Ubu rero turiko turabikora, ni intango ya bimwe twita économie sociale et solidaire. Twiriko turababwira, twabihereye mu masabune. Uretse ko hariho n'umuceri ku kazi, ariko tuzo ivy'imiceri tuzobivuga ukwavyo. Twahereye rero mu masabune, twifuza rero kuva mu masabune kugira ngo ejo, icyifuzo canje ni uko nzombona yuko hazoba hariho ivyo twita ama foires. Foire dufate mu ma zone yose, ama zone yose agize igihugu canke ku mitumba yose y'igihugu, tuzobe dufiseho ikintu kimeze nka supermarket canke nka alimentation, canke mvuge supermarket, aho abanywanyi bose ba Kibonobono bazohora binjira ikintu cose: akagura isabune, akagura umuceri, akagura umunyu, akagura ibiharage, akagura iki, akagura impuzu, akagura ikintu cose aguze muri iyo supermarket kizoba gihari canke galerie. Aca asohoka, agaca mu muryango, bijya bintu akabishira, dufate akabitereka nko ku kantu, hanyuma kakaca gaharura amahera yinjirije kampuni, ayo mahera akaca aja kuri konte yiwe, hanyuma nawe akaca yitahira. Kuko intego yacu niyo kuzobona niburi iburi umuntu wese azoba yarashize amafaranga mu burimyi bw'igiterwa c'ikibonobono azoba ashobora guhembwa buri kwezi canke buri ndwi, bivanye n'uko abishatse. Rero wewe uriko uradukurikirana kuri Kibonobono Media, ukaba utarafatanya natwe, karibu, karibu dufashanye, karibu dukorane. Uru ruganda twifuza yuko wa Murundi wo w'icendajuru hariya yahora agura isabune yakorewe ku ruganda, mu ruganda kwa Polycarpe, tumwigisha ingene yoshiramwo 12,000 gusa kugira nawe yitwe mwene uruganda, hanyuma azohora agura isabune yakorewe mu ruganda iwe. We rero bikunze, karibu cyane. Ni 12,000 kugira ngo ube umunywanyi. Hanyuma abari muri diaspora n'abandi bose muri ngaha, nimudufashe kugira ngo dukwize zino sabune. Urabona nk'ubu dutekera mu tugunira tudasa. Nk'aka urabona gasuku, akandi gasuku, akandi gasuku, nta nakamwe gasa n'akandi, akandi ehe gasuku. Mugabo turifuza yuko hariya twahisemo gutekera amagunira, twifuza yuko abazana imitahe mubandanya muyizana, kuko nkaco tugenda hajya muri Itrapake kwa Mutama umwubahwa Ziranotse kugira ngo bace badukorera rero utugunira twose uzohora dupangamwo zino sabune, tuzipakira mu miduga ziduga mu Cankuzo, izindi mu Kirundo, zanditseko Kibonobono. Ni ico cifuzo rero. Reka tube turagejeje hano. Mwari kumwe nanje David Tuyisabe. Inyuma ya kamera twari kumwe na Desire Konate. Imana ibahezagire, ariko ihejeje kubahezagira muce muzana imitahe muri Kibonobono, kandi n'iyi video muyisangize inshuti n'abagenzi bose baze tugire hamwe. Ariko ndabibutse yuko umugambi wacu nyamukuru ni kurima igiterwa c'ikibonobono, kugihingura no kugishora hanze. Mbe mwari mubizi? Ku munsi w'ejo twakoze ibiro 60. Oya, hari kuwa gatandatu.